Mauliate ma. Di hamuna parmusik nami. Gabe, Amang, gabe. Amang, mangarade hami pamoruon marga Situmeang, suang songon i tarlumobi di hulahula na marhahamaranggi, hulahula nami saluhutna. Dibahen i asa hutopu hami tutu hulahula nami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Jadi, mauliate ma tutu di hamuna hulahula nami saluhutna, hulahula na martinodohon. Di bagasan na ipasu do tutu hamuna sahat tu pogu ni alaman nami on, parantaran ni boru, parbaen ni anak, parbaen ni pahompu ma tutu saluhutna. Di bagasan na ipasu do totop hami hamuna pargellengonmuna na ditopotmuna di alaman nami on, tung nang pe na marhabot ni roha hami di partingkian on. Di bagasan na ipasu hamuna i tutu, diboan hamuna do songon ganti ni hami na marlundu, ima boras pir, asa dohonon ma tutu songon hata ni situatua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tutu partondi nami pamoruonmuna, lajulajula ma di hami pansalongan. Songon i ma hata nami tu hamuna, mauliate tu hamuna hulahula nami. Suang boti ma hami pasahat ma tu hamuna hulahula nami. Mauliate amangboru nami, jadi pasahat ma suang boti. Ibarat tungkuk, dos sitangkap, di sini kita sudah kata, terus kita kata. Mauliate di haha doli. Amang na tutu, amang. Sada siompa puli, dua siompa lalu. Haha doli nami pe amang. Oke, jadi sekali untuk mendoakan kata, sekali untuk mencari kata. Oke, kita taruh, oke, siap. Mauliate, Tulang. Jadi kemarin yang mau guru, mauliate ma di Tuhanta. Dison ro do hami hulahula na martinodohon Pakpahan, Lumban Tungkuk, dos sitangkap. Siala na parjolo do da Tuhanta, namboru na tahaholongi on. Tangkas tutu hubege hami di jujur ngolu ni namboru nami on, sahat nai ma bere nami na so marhasohotan, bere na so. Jadi, sai anggiat ma martinangi marbinege Amanta na martua Debata. Sai tumibu jumpang na so di tondina. Jumpang na Debata. Sai dapot ma na niuluanna, jumpang na sinalahan. Songon didok ni situatua. Balintang ma gabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe amangboru, ala huida hami hamu marsipaulu. Emma tutu. Molo tiang ni ruma, molo ndang tiang ni sopo. Nunga gabe namboru nami na parjolo on, mangihut gabe ma hamu naposo. Emma tutu. Asa tio ma aek di sumur, ganjang aek di kontar. Sai tu ganjangna ma umurmuna, huhut torop pinompar. Ima tutu. Asa lomak ma silinjuang, lomak so nibaboan. Manang tu dia pe hamu amangboru nami mangalangka, sai tusi ma dapot pangamuan. Ima tutu. Asa songon sidok ni natuatua bereng hami tu hamu amangboru nami, las roha nami bereng hamu marsipaolooloan songon nidok ni situatua. Tangkulak ni Sibaganding tu dolok ni Paranggitan. Horas jala hami ma hamu amangboru nami, Tuhanta i ma na mangaramoti. Jadi sahat-sahat ni solu, sai sahat ma tu bontean, disungkun hami do ulos na ganjang sitorop rambu, sai sahat ma hita tu panggabean. Hatangkon molo ditambai anggi nami. Itu molo marsipaolooloan. Jadi amangboru na burju. Gabe tulang. Adong do hata na mandok, tinodo i do horbo tunggal mangido horbo boru-boru. Molo martutua ro, martonggo tua do tu ginjang tu toru. Iya. Duta ma tua. Ima tutu. Maksudna ya. Jadi pangidoan. Kita bilang gitu. Marsitaripan ma annon. Dia ma ombas na tu ahu, dia ombas tu ahu, songon i ma annon. Paturhon hamu ma annon. Gabe tulang. Tong, pinasahat ma tu anggi niba sitangah. Jadi di bona ni hasuhuton. Gabe tulang. Tong, parhitean do. Sugari nian, tarida nian, dia ma na tu ahu, dia na tu ahu, dia na tu ahu. Muhammad, ama na boru, ama na tu Lumban Tungkuk kan, atur hamu ma jo parjongjong. Atur hamu ma jo parjongjong. Unang sai dilangkai pak na. Gabe, gabe tulang. Atur hamu ma. Jadi mauliate ma parjolo di hamuna hulahula nami, raja i Pakpahan, raja i Lumban Tungkuk, nang songon i raja i Sitanggang. Raja nami raja bolon, toho ma i tutu di hulahula na martinodohon, hurohahon hami ro hamuna tong mangadopi ulaon nami. Di hamuna tarlumobi raja i Pakpahan, raja nami, molo borumuna ndang olo di bagasan tingki on, ala berencana do marsogot pagi tu bona pasogit, tusi do halak i, alai nang sahat do barita on tu halak i na ro hulahula i. Molo tung pe annon raja nami dipasahat hamu na sian hulahula nami Pakpahan tu anak nami naung marhasohotan. Molo tu hulahula nami raja i Lumban Tungkuk, ro do raja nami apala borumuna. Nang manang nasida huatur. Gabe, gabe. Laos songon i ma di hamuna hulahula nami raja i Sitanggang. Ala tong do di bona ni pasogit borumuna, alai pasahat pe barita on tu bona pasogit, molo tung pe dipasahat hamu ala dua ma halak on nuaeng, naung marhasohotan sada baoa sada boru dison, apalagi bagasan tingki on, raja nami, marpangidoan hami, naung sahat ma annon ulos i tu hulahula na marhaha, molo tung pe na manjalo dison boru nami. Boha raja nami, tong ma sungkun hami tu hamu raja nami. Tapi jo tingki nai. Olo. Ndang sorpi kan? Ulos solanna do kan? Olo. Nah, i do tong, i do tong. Unang sorpi. Ala adong do na mewakili kan? Oke. Satolop do hita kan? Oke. Oke. Oke, Naura. Jadi, berapa satu ulos nama? Hata ni ulos nama? Songon dia ma nangkin atur, unang gabe. Dia ma nangkin atur Pakpahan. So. Unang sorpi atur kan? Ah, iya, lah, uduk ma atur so. Baru uduk ma atur so. Di asa unang gabe nunga ya. Kok di belakang? Sini aja. Sini. Dulu tambah sebentar. Sama yang Sitanggang mana? Sengaja kupakai peciku supaya jangan ada sungkan. Nah, kalaupun berbeda agama, berbeda persaudaraan nggak boleh putus. Kan di Muslim juga ada kan, ada istiadat. Oke. Jadi soalnya masuk. Jadi, i pe amang, panggor, panggor si. Gabe, amang, gabe. Naeng pasahathon ulos solot do hami tu angka amangboru nami. Au marragi hotang. Gimana ya, marragi hotang. Biar teguh persaudaraan. Tahu kan hotang akarnya? Biar kuat persaudaraan itu. Yang seperti saya bilang tadi, kalaupun berbeda agama, persaudaraan nggak boleh putus. Di Muslim juga ada adat istiadat. Yang kita kerjakan ini adalah adat istiadat. Jadi, i pe, amang pande nami. Gabe ma, gabe. Asa jolo hutortorhon hami, siboanon nami on, i ma ulos siganjang rambu. Ulos na tanggo. Tanggo ma di halak i na mardongan tubu, tanggo ma nang di angka partuturon. Suang songon i, ada pesan saya. Sepulangnya nanti dari kampung halaman, bawa dulu namboru saya ini ke rumah saya, ya. Biar tumbuh persaudaraan itu. Itu kenal makanya saya. Jadi, na ipasahat ulos holong ma hami. Marsidah partingkian on, painda ma gondang na hombar disi. Amang boru. Ya, begitulah. Jadi, harus tata, i ma tongtong, i ma ulasna. I ma tongtong amang boru, i ma tongtong, i ma ulasna. Pasata i ma tongtong. Jadi, mauliate ma di hamuna hulahula nami na martinodohon, hulahula nami Raja i Pakpahan, Raja i Lumban Tungku, Raja i Sitanggang. Di partingkian on tulang na burju, mangkilala situtu do hami di angka pasupasumuna saluhutna. Songon hatamuna i ma nian dipasahathon Tuhan i tu hami, marhite pintamuna tutu, naung dipasahatmuna nangkiningan ulos ganjang sitorop rambu, sai ganjang ma tutu umur ni hami, tarlumobi hasuhuton pinompar ni inanami naung jumolo on tu angka ari naung mangihut, sai di bagabean parhorasan ma tutu hami. Songon tangiangmuna i tulang, alai di partingkian on tutu, annon di nang ro ma hami tutu na manjalang hamuna hulahula nami saluhutna. Molo tung pe songon on na boi tapatupa hami tu hamuna hulahula nami. Las ma rohamuna hulahula nami, ndang mangkulit hami di hamuna hulahula nami. Alai di pangkulitan nami i tutu, sai martamba-tamba ma di hami songon tangiangmuna i angka pansamotan di hami tu angka ari na mangihut, raja nami. Lobi sian on pasahaton nami tu hamuna. Alai dibahen i, on dope na tolap nami na boi ro manopot hamuna songon pasahat somba na umum nami, somba ni adat nami tu hamuna hulahula nami. Asa dohonon ma songon hata ni situatua na mandokkon, ndang suka pudun na sangkot palia, ndang suka uhum bahenon nami tu hamuna hulahula nami, nang pe so sadia sibahenon nami. Dibahen i di hamuna hulahula nami, asa mangarade ma hamuna, naeng ro ma hami tutu, naeng manomba hamuna hulahula nami. Dibahen i parmusik nami. Gabe ma, gabe. Naeng ro nama hami di na manjalang hulahula nami songon manomba nasida, baen hamu ma musik na hombar tusi. ma. Adong do hata na mandok, pitu ma hata ni ari, 12 hata ni, pitu ma. 13 hata ni tulang. Nga uli roha nami, hami angka tulangmuna. Uli hami di Juhut dohot di Ringis Juasa. Alai pos roha. Marhite tangiang nami, holsomuna i tong do huholsohon hami. Marhite pininta ni ulaon on, sai hatop ma na pola rongkap bere nami na so marhasohotan. I ma tutu. Jadi sarupa dohot na mananggung do. Betul lah, betul. Songon i ma jo hata na uli sian ari tulang. Terbaik ma. Di lain setengah, di lain setengah. Masa lot. I do tutu di keluarga. Amang dohot ni roha, saluhutna hami di sini. Saluhutna hulahula na burju. Mauliate sahali nai dohonon nami tu hamuna hulahula na burju di saluhutna pasupasumuna i naung mahulala hami di partingkian on. Sai sahat ma tutu i tangiangmuna i, pasupasumuna i tu joloan ni ari on. Asa tutu di bagasan hatop hami unang nian tungki hami tu angka ari naung mangihut. Alai di bagasan panggabean parhorasan ma songon tangiangmuna i. Songon i ma hata sian hami, hupasahat hami ma tu hamuna hulahula nami. Boti ma hami, songon i ma. Jadi amangboru nami, mauliate tutu ma sahat hita marsiboan-boan, mapasahat hami tu hamu ulos ganjang rambu sitorop rambu, ulos ganjang sitorop rambu, rambu hir, dohot hata na uli na denggan. Jadi tu hamu ma i amangboru, martonga ni toru. Jadi saonari sahat ma hita tu hasahatan na mate musik i. Jadi amang parmusik nami, pasahat ma hami siboan-boan, marhula marboru. Baen damang ma jo gondang hasahatan sitio-tio i. Boti ma.